Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Wassalamualaikum wassalamu wa ala syaitanah Nabi umihi wa ala alihi wa batu alamin kepada saudara semua dimanapun berada Bersua kembali di dalam channel Mbah Salim Alhamdulillah hari ini Mbah Salim bisa memberikan ilmu pengetahuan ya Di dalam live streaming kali ini Yang mana dengan ilmu semula jadi ini Hajat saudara seketika tercapai. Hajat apa saja yang bisa dicapai dengan ilmu semula jadi yang bersifat luas, yaitu yang bersifat universal? Yakni, amalan ini bisa untuk hajat saudara dalam kehidupan sehari-hari, ya. Intinya, untuk kerejekian. Pengasihan, pengobatan, tolak balak, dan bagi saudara yang susah dapat jodoh, ya, caranya sangat mudah sekali dan memerlukan uang minimal seribu rupiah, ya, minimal uang seribu rupiah. ya minimal hajat saudara akan tercapai apakah bisa dengan minimal saudara mengeluarkan seribu rupiah hajat akan tercapai nah hajat apa saja yang bisa tercapai dengan uang minimal seribu rupiah tersebut saudara carilah masjid atau dalam masjid itu dalam masih dibangun ya dalam perjalanan masih dalam tahap dibangun biasanya di situ ada pengumpul dana yang sedang menyodorkan kota amal di pinggir jalan ataupun di saat sholat Jumat pastilah ada kota amal yang berjalan nah ataupun di mana itu ada kotak masjid ya tidak harus hari Jumat tidak harus uh, berada dalam masjid tidak harus ada pembangunan ya intinya kalau ada kotak amal ya yang atas nama masjid maka sisipkan uang yang saudara miliki minimal seribu rupiah nah dan di saat saudara mau memasukkan uang ya ke dalam kotak tersebut maka bacalah bismillahirrahmanirrahim ya Allah ya Rasulullah hamba mohon mendapatkan rezeki yang barokah hari ini atau hari esok atau lusa bila saudara ingin mendapatkan kerezekian atau kekayaan bila saudara ingin mendapatkan jodoh maka berdoalah ya Allah ya Rasulullah atas izin dan ridhomu pertemukan aku dengan si dia Walaupun saudara belum tahu siapa dia, sebutkan saja si dia. Entah saudara, pria, atau wanita, sebutkan saja si dia. Lalu dilanjutkan, ya Allah, jodohkan aku dengan "nah", sebutkan nama si target. Setelah itu, saudara masukkan uang yang saudara miliki minimal seribu rupiah ke dalam kotak amal tersebut. Nah, Mbak Salim diberi amalan ini ya, itu dari seseorang yang mempunyai istri empat dalam satu rumah, ya. Masali mendapatkan ilmu ini dari seseorang yang punya istri empat rumah, yang mempunyai istri empat orang dalam satu rumah. Bayangkan, dan bagi saudara yang terlilit hutang hari ini, carilah kota amal dimanapun tempatnya. Intinya, kota amal diperuntukkan untuk masjid. Masukkanlah uang minimal seribu rupiah ke kotak tersebut. Nah, di saat saudara mau memasukkan uang ke kotak, ya mau dimasukkan di dalam hati berdoa, ya Allah, perlihatkanlah hutangku agar lunas. Hari ini Esok atau lusa, lalu masukkan uang tersebut ke dalam kotak itu. Nah, setelah itu, saudara pergilah dengan aktivitas seperti biasa, semisal saudara kerja atau aktivitas lainnya. Ilmu ini bukanlah ilmu sebagai kita memberikan uang lalu mengharapkan sesuatu, bukan Ilmu ini adalah ilmu semula jadi yang telah diijazahkan kepada Mbah Salim kepada seseorang yang mana orang yang memberi ijazah ini sudah ribuan kali ya mempraktekkan. Contoh, dia tidak punya rokok, dia tidak punya bensin. Lalu hanya memberikan di kotak masjid 2000 tidak tahunya ada saja yang memberi rokok kepada dia nah seperti itulah hal-hal kecil akan saudara alami menjadi luar biasa bila saudara menginginkan hutang cepat lunas mendapatkan rezeki dagangan laris dan sejenisnya Keluarkan minimal seribu rupiah Masukkan ke kotak masjid Sebelum dimasukkan Berdoalah Seperti doa yang Mbah Salim Uraikan sebelumnya ya Di atas itu Ilmu ini tanpa Berdoa apapun Cukup menyebut Hajat kita Lalu masukkan ke kotak amal tersebut Nah, nanti lebih jelasnya Mbak Salim akan memberikan di subtitle ya. Nanti di subtitle ada penjelasannya. Lebih lengkap. Klik saja subtitle. Nah, bagi saudaraku, ilmu ini saya ulangi lagi diijazahkan kepada Mbak Salim ya. Sampai ijazah itu mempunyai istri empat orang yang berada dalam satu atap atau satu rumah. Beliau masih hidup. Namun Mbak Salim tidak mau mengamalkan untuk mencari jodoh karena Mbak Salim cukup satu saja. Nah, terserah saudara yang sudah jomblo sulit sekali mendapatkan pasangan dengan semula jadi seketika ini, ya, insya Allah hitungan hari jodoh saudara akan didapatkan. Begitu juga hutang saudara berapapun. Bila hutang saudara besar, maka lakukan amalan ini seminggu tiga kali. Bila hutang saudara besar, ya, bila saudara hutangnya kecil atau sedang, satu minggu cukup satu kali saja. Sebelum dimasukkan ke kotak, sebutkan hajat saudara, ucapkan doa saudara seperti yang Basalim uraikan di atas. Nah, semoga keberkahan selalu menyertai saudara semua, dimanapun berada. Dengan ilmu semula jadi ini, cukup simple dan langsung dipraktekkan, dan seketika terbukti hajat saudara. Ikutin terus channel Mba Salim. Dimanapun berada, sampai jumpa di live streaming mendatang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.